Pami Tuh pemirsa Rai News dimanapun berada, cuaca hari ini cukup terang. Saya berada di atas genteng karena gentengnya rumah ibu ini hancur terbawa angin. Ya, karena di penghujung akhir tahun ini angin dan hujan cukup kencang, teman-teman. Hati-hati dan juga waspada ya. Selamat menyambut tahun baru 2025 ya. Oke, berpesan untuk teman-teman semuanya, sahabat Rai News ya, untuk Anda yang ingin merayakan tahun baru, menyambut tahun baru, selalu hati-hati dan juga waspada ya. Dan juga bisa mungkin cukup di rumah daripada kita ke pantai, karena saat ini pantai lagi rawan, lagi riskan ya. Jadi ada baiknya untuk Anda yang berlibur menyambut tahun 2025, teman-teman Rai News, kalau bisa di rumah saja bareng keluarga ya, utamakan keselamatan. Oke, nah saat ini saya berada di atas genteng nih kawan. Tuh, ini di puncak Gunung Karang kawan. Tuh, seperti yang kita lihat saat ini, alhamdulillah cuaca cukup cerah guys ya. Aduh, jadi saya tuh rada ngagar-reder di atas genteng ini karena nggak biasa tetayakan. Aduh ya Allah, nggak biasa tetayakan guys. Tuh ya, ini di atas puncak genteng kita teman-teman ya. Oh, indah ini tuh teman-teman ya. Ini Gunung Karang, Gunung Karang Pandeglang, Banten ya. Selamat siang untuk teman-teman. Cuaca cukup cerah hari ini ya, seperti yang kita saksikan di layar kaca ya, hasil dari terbawa angin genteng hancur nyulingkap kawan. Oke, rupanya hari ini harus ganti genteng dulu ya. Kalau nggak ganti genteng berbahaya bocor ke kamar si bungsu ya. Ini tower TNI ya di puncak Gunung Karang. Kalau ini tower, ada 3 tower ngajegir ya. Aduh kawan-kawan. Oke, selamat menyambut tahun baru 2025 ya. Mantap, luar biasa. Cukup di rumah aja kali ya teman-teman ya. Kalau ke pantai riskan, ngeri teman-temanku ya. Oke, terima kasih banyak. Jangan lupa untuk like juga, komen dan juga subscribe ya untuk teman-teman. Terima kasih banyak. Selamat menyambut tahun baru 2025.